Hamjakmani mungwi khoroksa chwla bai blackmail khlaijakmani soi maya wngwi paithago kotok sorowi thwikha khoroksa sikli, mung Momtaz Begum. Thwinani swkang video call khlaiwi o chwla bai kok sawi tongmani bwsajwk hwnwi sakha thwinai siklini buma. Patimung pha salphungo Udaipurni Chandrapur village bazar amchaio. Hamjakmani mungwi khoroksa chwla bai salbrumno blackmail khlaijakmani soi maya wngwi paithago pha salphungo sak sakni nogono kotok sorowi thwikha khoroksa sikli, mung Momtaz Begum. Thwinani swkang video call khlaiwi o chwla bai kok sawi tongmani bwsajwk hwnwi sakha thwinai siklini buma. Koktwma mankheno amchaiwi phai sokphaikha RK Pur bwrwi thanani police. Koktwmao saimanjakha, Udaipur Chandrapur village bazar amchaini Momtaz Begum mungwi khoroksa sikli. Lai thangnai kisaswk bisi romwi Sunamurani khoroksa chwla bai hamjak lai tongmani. Phiyaba Chandipur amchaini tei khoroksa sikla bono hamjakmani mungwi salbrumno blackmail khlaimani koktwma. Paithago o chwlani yago blackmail khlaijakmani soi maya wngwi pha salphungo sak sakni nogono kotok sorowi thwikha o sikli. Thwinani swkangbo video call khlaiwi o chwla bai kok sawi tongmani Momtaz Begum hwnwi sakha thwinai siklini buma. Koktwma mankheno amchaiwi phai sokphaikha RK Pur thanani police. এই ভিডিও কলে কথা কইতে কইতে হাসি দিয়া লাগছে। কার লগে কথা কইছে জানেন? কথা কইছে, ওই যে পোলার লগে কথা কইছে, ইমান মিয়া, সোনামুড়া বাড়ি। কি সমস্যা, মানে কি কারণে, বিষয়টা কি? হ্যাঁ? কিতা কার্য করছে, কিতা লই কইতে পারি না বাবু। মানে বাড়ি ঘরে যে করেছে না? না, না, বাড়ি না। বাড়ি, মোবাইলে, মোবাইলে। মোবাইলে কথা কইছে, মোবাইলে, মোবাইলে ঝগড়া করিয়া ওই এই কাম করছে। ঘটনাটা কবে হয়েছে? সকাল হইতে কথা কয় দেখছি। সকালে ভোর হইতে কথা কইতে সকাল থেকে ঝগড়া নাকি? হ্যাঁ, ঝগড়া করতে। আমি আইডিয়া করি কইতে আছি আর কি, অঞ্জন মরিয়া গেছে। আপনি কি হন? আপনি? মেয়ের নাম কি? মমতাজ। হ্যাঁ, কি করতো এমনিতে? কি করতো, হ্যাঁ? কেডা? আপনার মেয়ে? মেয়েটা কি করে? কলেজে পড়ে আর কি। কলেজে কোন ইয়ারে? সে ফার্স্ট ইয়ারে আছিল, ওই পরীক্ষা টরীক্ষা দিছে না। এই পোলা কইছে পরীক্ষা দিত না, পরীক্ষা দিছে না। মানে এখন কি, মানে আপনার ধারণা যে ছেলের সঙ্গে ঝগড়া লাগিয়ে এরকম ঘটনা? হ্যাঁ, আচ্ছা, আমার ধারণা। ছেলে কি শাস্তি চান, যদি ছেলে জড়িত থাকে এই ঘটনায়? শাস্তি তো চামু। শাস্তি চামু, কি এর এই ঘটনা করলে? জায়গাটার নাম কি রে? জায়গাটার নাম কি? এমনি জায়গার নাম মানে সোনামুড়া, বাটি সোনামুড়া। কোন জায়গা কি আছে কিছু আপনাদের এই জায়গাটার নাম কি? চন্দ্রপুর। দক্ষিণ চন্দ্রপুর। Mangkwtwi tikhlaimani yagulo postmortem ni bagwi Udaipur Hakor Sakhamnogo rohorkha police. Aboni loge loge patimungno twiwi chaitogwi naitukmungo ongkhorkha RK Pur thanani police. Udaipurni simi Rajiv ni kokthum, Chini Khorang. Bike প্রেমিক বন্ধুদের জন্য সুখবর, এখন বাজাজের নিত্য নতুন সব মডেলের বাইক পেয়ে যাচ্ছেন চম্পকনগর দাস মোটরসে। তাছাড়াও একই ছাদের নিচে আপনারা পেয়ে যাচ্ছেন আধুনিক সার্ভিস সেন্টার এবং স্পেয়ার পার্টস, থাকছে স্পট ফাইন্যান্সের ব্যবস্থা। তাই আপনার পছন্দের বাইকটি নিতে আজই আসুন আমাদের নতুন শোরুমে। দাস মোটরস, চম্পকনগর বাজার, হাসপাতালের বিপরীতে। আপনাদের সকলকে সাদর আমন্ত্রণ রইল।